profiad rhyfedd I geffyl dwi'n siŵr yw dod allan I ole dydd ar ôl blwyddyn o amser yn y tywyllwch. Fe ddaeth tua 20 o geffylau fyny'r bore yma o lofa graig Merthyr. Ac am y pythefnos nesaf, fe fyddan nhw'n rhydd ar y mynyddodd. Wel, un sy'n gwybod tipyn am bywyd y ceffylau halio yma dan ddeiar yw'r vet sy'n edrych ar ei hôl nhw, Mr Benjamin Thomas. Wel, Mr Thomas, yn gyntaf I gyd, disgrifiwch diwrnod gwaith ceffyl dan ddeiar imi a'i amodau byw nhw. Wel, mae'r holiar yn dod i'r stabl yn y bore, mae'n mynd mas o'r ceffyl am 8 o'r gloch. A mae'n mynd â'r stwff mewn i'r gwaith heddi, a nag yn mynd dod â glo mas fel ro'n y slawer dydd. Ac diwedd tarn 1 o'r gloch, mae'r ceffyl yn ôl i'r stabl. Mae electric lights yn y stabl, dŵr o'i blaen nhw, a mae hoslar yn y stabl yn ei bwyda nhw. Dydd a nos. Siwt mae bywyd dan ddeiar yn effeithio ar ei hiechyd nhw, Mr Thomas? Wel, fi'n credu bod hwnnw lot yn well, achos mae'r ceffylau yn byw'n hynach. Maen nhw'n byw heddi lot yn hynach nag hwnnw slawer dydd. 10 o blynyddoedd nôl, maen nhw'n 20 heddi. Oeddech chi'n meddwl bod gweithio dan ddeiar yn beth creulon i'r ceffylau yma, Thomas? Na, wel, fi'n meddwl ni, mae'r ceffyl yn joio un dan ddeiar. Mae wedi bod ymlith yno'n ar 8 o blynyddoedd, fi'n credu bod yma'n bod ymlith yno'n I barau. Faint o geffylau sy'n gweithio dan ddeiar erbyn hyn? 20 sy'n y gwaith hyn. A bod ti 10 ar 20 yn yr area 1 iddi. O ble chi'n cael nhw? Wel, ardal yn y bydder. Mae mart yn y bydder y mwyaf. Ydych chi'n torri nhw mewn cyn bod chi'n dod â nhw? Maen nhw gyd, rhan fwyaf nhw wedi cael eu torri mewn, ond mae rhaid gofalu bod nhw'n borwyn yn gyfrifol o enni nhw pan maen nhw'n dod i'r gwaith. Oes da chi enwau diddorol ar y ceffylau yma? Mae ddim bod am enwau diddorol, a rhai enwyn nhw chi, Franklin, Fisher, Husky. Os mwch chi'n dod I enwau dynon arnyn nhw, chi'n gweld? Gwydwch chi bod damwen yn chwarae lle, chi'n ddim crio enw ceffyl ar dyn, chi'n gweld? Ac yn aml iawn, sa chi'n crio enw dyn, fydda'r ceffyl yn tynnu mlaen o lle a mynd I ddamwen. Odi dyddiau gweithio ceffylau dan ddeiar yn dod I ben? Wel, odi yn gweithio modd. Pam ych chi'n gweud gweithio modd? Wel, fi'n gweld y ceffyl yn enjoyo dan ddeiar. Well na mas yn aml iawn. A nôl I gran, mae gran yn gweithio chi bod nhw'n cael eu chyrco a cael eu disgwyl ar ei gol. Wel, diolch yn fawr iawn I chi, Mr Thomas. Erbyn hyn, mae yna 20 o geffylau yn rhydd ar y mynyddoedd y de yma ac yn ôl pob golwg yn mwynhau y gwyliau.